job. You all did a good job. Roll. I call you for the roll. OK， 然后我还会再想说 ，When I call your name, raise your hand and say here。那一开始不熟，但是我常常说 When I call your name, raise your hand and say here。这里他们就会知道。OK， 所以点名有时候其实因为我也还在替学生读，所以常常会点名，对，这个也很好用。然后呢，或是学生进来，录不到就上 Go back